Bukajana long ta EVM hini ke input pedet lo hadak si lakha kedet lo. Kadwe EVM proxy ke input pedet al akaprek na dolang arukom konat nita setan naik lang ke proxy EVM ke non da input pedet la pen hisap lakha kedet lo. La pen akele a vote piet lo ki pieteng ke lak trogra suri trogner kebra hini amat non kiklang abang ke suri plira paro sir kebra in koira sir kep abang ke akele duko kalakahut lasi lake idum EVM la pehala kalakahut tempering silam lo pusini cuma tha ade tempering mane withap wipru hedi kaparlin kaparlohan itu man vote han kaprega apan bidun rong la son hedi la son ka selam ben potsi la son na iklang ipu ni to matha athema ko nat pen lo bang po lage EVM ke vote le apak ta lidet ga nombor si ke klang a nombor na klang pen ke dak akili dukok non ke kalakahut ko nat pen sen klang thek po lage jong si akahin no kam claim clip udang te la sila akahin no kam claim tang lu pusini tum ching akahin no kam claim men si APHLC fan ga perem lu pusini tum chini lo lage VGR pen VGR long le puthak kedam ta election of prang hut pen sila bang solam ye dosai lo ko me hal su tame eviction su dalo la pen non election ju der pen api non resort kang det pirang le tum claim ji la personang le tum pen ni kedoma Neligela Karbianglong Autonomous Council non ke doboma tum si PGR VGR la pen along a frequenta la ke chetu man eviction ji pu abang ke nelige ning kiti la ke inglong so tum han eviction la ke lalang litum eviction Karbia tum han eviction ji pen akaprek naga kuki tum han eviction ji seta ke chetu han ka eviction ji pu bangela ke ning kiti athema lang litum ke chetu ma vote pen si election na ke chepe hai chot ken te la pen non ke meeting si dovere setahala eviction nangji pulote Assam Land Revenue Regulation 1886 hala so law pen si claim ni hala dak a law long ke meeting dosi meeting cerai lote eviction nangji po alam hadak tokti hadake eviction nangji PGR VGR long pen ke jog phanda eviction nangji muthe inglong arat atom phan ke hala tom phan ke hala dak kape doji phan claim nangji a scheme en nangji pu ke tok duk ya hele la bang so ka di long tribal so tom phan arat tom phan ali ki message se ki message ki pigang tum ke aphrangman na pibom lo inglong arat an Karbi tame, Naga tame, Kuki tame, Mar tame, Mes Kosari tame, Boro tame, Langlu tame, Garo tame, Khasi tame, Khilonjia Ohomia Adivasi tame, Chelang pet pite, Chelang pet nangji, ko hello nili message ki pikang tum Chelang pet nangji, lasi ilitum la kecil tum pan election kacedan lagi election ke lagi det kacerai lapen kai kacerai aron lo labang so aron lan si ilitum hai unji